God promised our forefather Abraham that he would be blessed with a multitude of descendants. Yet Isaac is called Abraham's only son and heir. But how can one be called a multitude? ווי ער זאגט דאס אין משל אין מדרש, אז ויעש אברהם משתה גדול ביום הגמל את יצחק, א גדול העולם מגדולי עולם היה שם, אז דארט איז געווען אויכעט עוג, וואס עוג איז ער געווען מן הנפילים געווען א ענק, און אז ער האט דערזען אז ס'איז געבארן געווארן א בן יחיד ביי אברהם ושרה, און אברהם ושרה גייט ארום און טענה'ט לזרעך נתתי את הארץ הזאת, האט ער געזאגט אז מיט איין פינגער קען ער צורייבן יצחק'ן בכל עניניו. האט מען אים געענטפערט אז עתיד אתה ליפול, אז דו עוג אז ער עוג מלך הבשן וועט אריינפאלן אין די הענט פון רבבות פון יוצאי חלציו פון דעם קליין קינד פון דעם יצחק. וואס דערנאך איז טאקע אזוי געווען אז עוג מלך הבשן האט זיך געהאט דערנאך דער ענין וואס נפל בידיהם פון יוצאי חלציו של יצחק. פארוואס איז דאס? ווארום גלייך ווי יצחק איז געבארן געווארן, זאגט מען אויף דערויף וארבה את זרעו איז ואתן לו את יצחק. פרעגט מען זיך די קשיא, וואס איז דאס א ריבוי זרע? און דער פסוק איז מפרש אין וואס איז באשטאנען וארבה את זרעו ואתן לו את יצחק. איז די נפקא מינה איז וואס פאר א יחיד דאס איז, בשעת ס'איז דא א יחיד מיט אלערליי כוחות, און ער זיצט און שלאפט און טוט גארניט, איז אט דעמאלט וואס פאר א כוחות און אפשריות ועניינים ער זאל ניט האבן, בלייבט דאס א יחיד, און ער שלאפט, איז סוף כל סוף ווערן איינגעשלאפן זיינע כוחות אויכעט. בשעת אבער דאס א יחיד אפילו מיט קליינע כוחות מצד הלידה והטבע, ס'אבער דערנאך איז דא דער יגעת, איז אט דעמאלט ניט נאר ס'איז דא אז די יגיעה העלפט און ער דערגרייכט אט דאס צו וואס די אויף וויפיל די יגיעה וויפיל יגיעה ער האט אריינגעלייגט, נאר די גמרא זאגט נאך מערער אז דער יגעת וועט ברענגען צו ומצאת, און ווי גערעדט כמה פעמים דא איז דער דיוק ומצאת א ענין של מציאה, ניט ווי השגת אדער וכיוצא בזה ווי קיבלת, נאר דער ענין אז דערנאך וועסטו באקומען נוסף אויף דערויף וואס דו האסט געהארעוועט וועסט נאך באקומען א ענין של מציאה וואס לא יגע בה, וואס דאס איז א ענין ההוספה שלא בערך צו וואס די יגיעה ברענגט. וכידוע אז יגיעה קען דאך ניט נאר ארויסברענגען די כוחות וואס מען האט בכח אז זיי זאלן ווערן בפועל, נאר זי קען נאך אראפברענגען א תוספת ברכה והצלחה ביז אין אן אופן פון ומצאת. וואס בכללות איז דאס אין לשון החסידות אז ס'איז דא אתערותא דלתתא וואס זי ברענגט א אתערותא דלעילא שבערכה, און דערנאך ווערט דאס א נעשה שלים, איז אט דעמאלט איז דא ומצאת די אתערותא דלעילא שלא בערך, וואס זי איז גרעסער פון די אתערותא דלעילא מיט די אתערותא דלתתא, אפילו פון דער ערשטער אתערותא דלעילא וואס האט מעורר געווען די אתערותא דלתתא. און ווי מען זעט עס אויכעט פון כמה סיפורים וואס חכמינו ז"ל דערציילן, אז בשעת א איד האט געהארעוועט און ניט נאר מען האט אים געגעבן לויט זיין יגיעה, נאר בלשון ההלכה וויבאלד אז עביד נייחא לנפשיה, איז דערנאך גיט ער אים יהב ליה מתנתא א ענין של מתנה שלא בערך די יגיעה ועבודה וואס ער האט אין דערויף אריינגעלייגט. וואס דערפאר זאגט מען אז אברהמ'ן האט מען געגעבן אזא מין זרע, וואס דער זרע איז לכתחילה געגאנגען מיט א ענין של וארבה, און דעמאלט קען זיך אנהייבן פון איין און איינציגן אידן, און פון דעם איין און איינציגן אידן ווערט דערנאך. ואתנה ליצחק את יעקב ואתנה ליעקב את הר שעיר לרשת עשו ואתנה לעשו את הר שעיר, דערנאך ויעקב ובניו ירדו מצרימה, און דערנאך זענען זיי געקומען צור גאולה האמיתית והשלימה. ועלו משין בארץ צין, וואס דאס איז דאך ווי ער זאגט אין דער הגדה דער ענין פון לרשת עשו, וואס דאס גייט אויף ועלו משין בארץ צין, ווי רשי טייטשט דאס אפ אז דאס מיינט מען משיח. ווי גערעדט פריער, די כללות העבודה אז פון דעם אחר זאל מאכן א בן, מען זאל זיך ניט מייאש זיין אפילו אז מען האט דערגרייכט און אנגעכאפט איין און איינציגן אידן, און מען כאפט אים בקטנותו, און מען כאפט אים לכאורה מער ניט ווי אויף א שעה אחת, זאל מען וויסן זיין אז אט דער דער איד איז יצחק, במילא דא ווערט אויף אים דער ענין וארבה את זרעו, און פון אים קען דערנאך אויסוואקסן רבבות וואס זיי וועלן דערנאך אוועקגיין און אייננעמען עוג מלך הבשן, וואס דאס איז דאך געווען, אים האט מען זיך אוועקגעשטעלט צוזאמען מיט סיחונ'ען אפהיטן אז אידן זאלן ניט קענען גיין אין ארץ ישראל אלס שומרים, וואס דאס עפענט אויף די וועג אז מען זאל דערנאך קענען גיין אין ארץ ישראל.